Llah yehdikum Ṛebbi lɛalamin. A wigad ḥninen yettaggaden Ṛebbi, ay d-yem abrid n lxir, ad ɛeddiɣ ɣer tmurt-iw, ad ruḥeɣ ɣer tmurt-iw, ad mmteɣ i tmurt-inu. Aql-i cektaɣ-awen-d a ccɛeb n Lezzayer. Ay leɛnayat-nwen, gt-iyi lḥel. Ur ssineɣ aniɣer ara rreɣ, ur ssineɣ ansa ad awiɣ abiyi, aniɣer rriɣ ad d-inin ulac. Nekk la veilleuse i Paris, ad ttmuquleɣ ad ttruḥunt irkulani. Nekkini ur sɛiɣ ay ugin ara lḥel a mmi, a tarwa, arma ccɛeb n Lezzayer ma tesɛam nnif, ikuraǧiyen, gt-iyi lḥel ad ɛeddiɣ ɣer tmurt-iw, ɣer tmurt-iw. Ha-tt-an a Dehbiya. Azekka ad terkeb, incallah. Kan ma tellam irkul ad kul taciṭ n Ɛebdelqader Ǧilali fell-awen. Fell-awen, ncallah, acemma ur ken-ittaɣ ara, ɣas ur awen-nddu ara. Jamais Sidi Ṛebbi ɛzizen yettɛawan-aneɣ. A Ṛebbi lɛalamin, awer xaṣen, awer ḥasen, awer xaṣen, leɛnaya-k a Ṛebbi lɛalamin. As kra n win yebɣan lḥaǧa, qḍu-yas a Ṛebbi lɛalamin, ṛṛuḥ i tesɛenniḍ tameṭṭut tameqqrant, aɣ-iyi-d awal. Amin, ncallah. Amin, ncallah. Ad ak-ckuɣ a syadi, win ɣan ad yi-yufa deg ufud-iw isus. Yir meslay yeɣleb-i kulci, deg wul yettɣizi, di tasa yegzem am lemqas. Ur nehlik ad as-nini, asen-zlaɣ ḥlu, ad yawi ddwa yerxes. Baba-s meskin d amenwi, taḍsa d lxaḍa, am win ileḥḥun weḥd-s, regleɣ itabaɛ-iyi leḥram, inṭeḍ-d ddwa ḥlu d lqers. Fell-am yeɛfu Rebbi. Ddwa n Fransa d lqers. Ayen texdem i tmurt-nneɣ ur ten-tettu ara. Hata. Lukan ẓriɣ Ɛmer, xuya Ɛmer neɣ ad yemmet ad tt-iḥkem bu iqejjaren belli rǧa, ǧǧiɣ-as ina ɣer wula f iman-ik ur tteffeɣ ara d amjahed. Tteffeɣ d amjahed. Ih, ad qqimeɣ bla xuya. Ad iqqim xuya axir, yeffeɣ umɣar, yuɣal d umɣar, yeffeɣ umɣar, yuɣal d umɣar. Ncallah, a mmi. Ajmaɛin-ak, ncallah. Ṣṣeḥḥa-ik. Ajmaɛin-ak, ncallah. Ajmaɛin-ak. Win iḥerz Ṛebbi, ad iɛebber yeɛmer uxxam-nwen, ncallah. Ad qqimen akka les souvenirs, ncallah. Yelli-s n tmurt-iw. Akka i yi-ḥemmlen lɣaci, kul sɣur-nni akk akka kulsen. Voilà, tamar lbaraka. Yeɛṭi-d deg uxxam-ik, ncallah, di ṣṣeḥḥa-ik, di Ajmaɛin-ak, ncallah. Ddunit, ddunit, nisa ddunit a tamɣarit, win tawi lfuṣi. Ma nekkni a baba Ṛebbi, nefk leḥsab s iɣimi. Fell-am yeɛfu Rebbi. Voilà, tura ad tembarki Nna Dehbiya. Aql-aɣ di l'aéroport, tura ad tembarki, ncallah. Aql-aɣ juste ama l'avion, tura ad tembarki. Amin, ajmaɛin-ak, ncallah. Amin, ncallah. Ay, ur ttxaṣṣam ara, ur ttḥasam ara, ur thelkem ara. Ay, Ṛebbi toujours yeɛmer lǧib-nwen. Amin, ncallah. Ay, Ṛebbi ur d-ifk Ṛebbi taxwist n leḥlal, ncallah. Amin, ncallah. Di leɛnaya Ṛebbi. Amin. Ad fkeɣ lweɛda. Voilà, aql-aɣ devant l'embarquement, juste à l'avion. Lǧameɛ, ddeɛwa lxir. Amin, ncallah. Azini axeḍar deg umkan-inu, i lɣaci akk i d-immugren akk llan s lferḥ. Amin. Ncallah ad ferḥen. Amin, ncallah. Ass-nni ur nettaɣ ara, ncallah. Amin, ass-nni ad d-iniɣ ddeɛwa lxir. Ayen sxisɣen kan i t-ikemmel netta. Ad wen-t-id-ceggɛeɣ di Facebook. Amin, ncallah. Nḥerz Ṛebbi. Nḥerz Ṛebbi. Yesɛa Ṛebbi. Ncallah. Nǧa lehna ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Kunṭaɣ-iyi seg-wen aṭas, aṭas. Ma yella Ṛebbi ɛzizen ttɛeddiɣ ɣer ɣur-s, ay d-yaɣ awal tameṭṭut tameqqrant. Ad iɛfu nekk ad ddam, ad iḥareb fell-awen. Ad wen-iḥerz ɣef warraw-nwen. Win d-yusan ar lxedma, ad t-iɛin Ṛebbi di lxedma-is, ad timɣur txeddimt-is. Win d-yusan ar leqraya, ad t-iṣbeɣ Ṛebbi, ad yerbeḥ leqraya-is. Ma yella kra di Ṛebbi, lɛibad imeqqranen, ad ken-ǧǧeɣ di lxir, di lehna u lɛafiya. Ad ruḥeɣ ɣer tmurt a tarwa, ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-iḥerz Ṛebbi s warraw n Leqbayel, lḥemdullah, ferḥeɣ aṭas, aṭas yis-wen. Ad wen-ifk Ṛebbi ttajiɛa, ad wen-ifk Ṛebbi lehna u ṣṣeḥḥa. Win yebɣan lḥaǧa, ncallah ad tt-iqḍu Ṛebbi lɛalamin. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna u lɛafiya. Là, je suis vraiment bouleversé. Je n'arrive pas à travailler. Donc, j'ai eu cela que c'est la veille de sa mort, juste qbel ad temmet. Tenna-yak aql-i ttɣaren iḍarren-iw, ttɣaren ifassen-iw et tout. Ça m'a vraiment choqué. Et je te dis juste, lḥaǧa kan, avant son départ, qbel ad truḥ, juste à 3 heures du matin, tedduqqes-d akka deg uxxam. Teqqim deg salon, fell-as yeɛfu Rebbi tura. Je te parle, j'ai la chair de poule. Je l'ai raconté à personne, a Mikmik. Je te jure que je l'ai raconté à personne, à part la famille. Txeddem akka, tenna-yi-d, nekk, madame, tenna-yi-d, ben, ad ruḥeɣ ad mmteɣ di tmurt-iw, je vais mourir di tmurt. C'était à 3 heures du matin.